Kini kadai ke AKASHVANI Shillong, ke kubor ban puli da ilu setas im. Kini kilong kimat bakongsan jong ke kubor. Batai umentirang ba ke Megalia ukon rat ke sangma halo ke jing pai kemat sekilat ke yok kokon, bat ke jing don kam ban kenjo asyakathong ke ba prap hondriw hajar klur tengka ha ke yok kokon. Baru artli ke jala ke asam bat Megalia ke kuat ban pendep no ya ke jing penbet yo put usam ha ke hendrew teli ke jaka badangsa. Bat pelat ke Khasi Hills Autonomous District Council ya ke vote on account ke bakot jaka lai pau sau klur sau pau sau lak san pau san hajar hendrew spak tengka na ke bentar lai benai. Ka Spark, Neka School Programs in Articulation, Resilience and Kindness Summit Arhajar Arpausan, kala sedang nin kesengi ha District Kam Library Auditorium Hatura, ha keba umuntirang ba ke Megalia ukon rat ke sangma ulalong ukongsan. Ha kejing keren jokmu umuntirang ba ulabatai halo kejing pai keman syakilat ke yok kakot bat kejing don kam ban kenjo syakathong keba prapun riu hajar klur tengka ha ke yok kakot da ke baban ya kejing don kam ban tray na ke bentau pat ba bat ban pentik na ya kejing lek hop bat kejing yok mentoy. Ula pensyairu halor kumno ke yok kakot bat ke sorkar kidai ban pai kemat bat penlet jingmut na ke benta ban penmi yakikam kenang ba ke jingkiu ha ke yok kakot kan ne. Ula penken mau ba ke Spark kadai ke program balawan ra da ke jing temu ban kentiu yakitan nong kendong bat ban thau ne penmi kam. Ula ya thoru syapang ke projek ki ban sepentre da ke sorkar ha Shillong bat hatura. Kiwai ke baladon lang hakajing lang kilong uba HM Sampliang nong aibut ke sorka Megalia jongkatnat puli puthi Uswapnil Tembe Special Project Director SSA Secretary Jagdish Chalani Deputy Commissioner ke West Garo Hills bat kiwai de kihe sorkar. Umentirang ba ke Assam uhimanta biswa sarma unaong ba baru artli ke jala ke Assam bat Megalia kilakwa ban pendep no ya ka kam ya penbet yo put usam ha ke hendriu teli ke jaka badangsa. Kat kom ke jing ong jokmu lai teli na ke hendriu teli ke jaka badon ke jing ya ka japut kilong ki basuk banyak penbet ya ke jing e. Ha ke jing ya keren bat kinong thok kubor hadian balawai ke passing out parade ha Nepa nin kesengi umuntirang ba ulong ba baru artli ke jala ke dengya tray halor kani kanang ba enla ban weng ya ke jing e da ke jing ya keren sotu. Ulong syo ba ke Survey of India ke dang bodang bat kikam ke dang ya chaprang bat ke ke belaya soy hakmat umuntri ke tanat korbari ke dang yaite hi ya baru artli ke sorkar. Menteri Rang Ba ke Assam Uhimanta Biswa Sarma henen kesengi ulapan kuk buram ya ke hinyau paungut ke Deputy Superintendent of Police Probationers ke bana Assam bat Mizoram ha ke passing out parade jong ke 54th Basic Course Trainees ha North East Police Academy Nepa ha umsaw. Habakran ha ke lang umentirang ba ulaban halor ka kamram bakongsan jong katanat pulit ha ke ba penne ya ke jingsang ba ke jingshan ya jong ki pat ba. Ula kentu ya ke officer bat mai ba ken 3 minut ban penne ya ke jingsangan jong ke nong song. Ulaban ya ke jingdon kam ban long ki ba pet perman ban yada ya ke jing ya ka ja bat ban penne ya ke jingsuk jingkemen hapedeng para priu. Umentirang ba ulapan syairu halo ke jingdon kam jong ki pilit officer ban tray da ke jingsu tu ya ke jingsgo para brio bat ban pen klan ya ke jingya dai hapedeng ki riu ba brio ba pentray kam ya ke an bat ki pat ba. Ha ke lang layadon lang director ke Nepa Udanish Rana ke he officer ke Megalia bat Assam lembat ki kimekik ba jong ki samla bala pendep ya ke jingsha hikai. Kakong Santa Mary Shelah kabalong ke MLA jong ke Sutengah Saipung Constituency balasan ranlang da Deputy Commissioner ke East Janta Hills Superintendent of Police Project Director jong ke National Highway Authority of India ki kontraktor bat kirang ba Shillong ki ban umkyang kumjuru kinong Shillong ki lapenlong ke jinglet ya pet lang nin kesengi halor ke jingsuki palat ke jing maramot ya ke Surak National Highway ke Bahendrio.
Hakani ka jinglet jungo u Deputy Commissioner u Shivansh Awasthi ulaong bakabor penya district kaya trelang barabor bat ka NHAI banpet ya ka jingya chaprang jong ka kam. Shua ban net jungo lapin long ya ka jingya lang ban bishar benya biang haka office jong Deputy Commissioner haka baki nung tre jong ka NHAI kila yathu chapang ka jingya jong ka kam. Kini kadai ka AKASHVANI Shillong kubuan lam shapi ya ka kubor. Ban peteng biang ya ka kubor ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kala pelat ya ka vote on account na ka benta lai benai kata na du uyayong hadu ujeliu arhajar arpausan ka bakot syaka lai pausau kulur sau pausau lak san pausan hajar hendrius pa tengka hakasngi bakat du jong ka dorbar mang tengka nin kasngi. U executive member bapet yaka kampisa tengka uba saibor lang warba ulawan ra yaka vote on account ka bantrekam nadu ka shitarik uyayong hadu ka lai pautarik ujenliu menta ka snem. Ulaong bata ka vote on account kan pinla ikitana trekam ka council ban siudap ikijinsiu bapher hapo ubenai jenliu. Habajubab ya kejinyatai uba warba ula pentik na ya yung dorbar ba ka executive committee kan persyang ban wat ikilat kelenti ban kam kentiu ya kejingyo lum kajana jong ka council. U executive member ka KHADC bapet ya ka kendo ka siap bat ka jaka puta uba powel soklet nin kasngi ula pentikna ha ka ying dorbar ba ka executive committee kan sapet bat bishar halor ka jing ai jing mut jong ki khat kalyang yatai halor ka jing dan kam bandon yak official map jong ka council kita khat kalyang yatai kala pen pau ka jing sokhya bantim ba ka KHADC kampat don yala ka jong ka official map nadu balaseng yaka. Haba jubab ya kejing keli jong MDC ka motion road uba Srali Rashir uba Powell Soklet ulong baya kiput kisam jong ka council la pensyong nong rim halor kiput kisam jong ki hima ki ilaka bat ki shnong. Unang yalam kaliang yatay uba Tita Starwell Khan ulapen kan mau baka council kalathong ya ka committee ban pet ya put usam ha kabala lumru ya ki dular na ki hima ki ilaka bat ki dorba shnong ban pinshisha ya ki jinglong try khando jong ki brio ha ki jaka khaput ki bahap apo ka KHADC. U MLA karang sakona usubir marak hanin kasi ula IT ya kakali kit nong pang syaka shnong andhar kona kaban long kala jiarap na kabanta ki brio jong kathan Southwest Garo Hills District hakapang kashitom. La IT ya kanika kali haka jialang hakabala don ringkat ka Deputy Commissioner jong ka Southwest Garo Hills ka Hima Nayak kabala le jingo kanang ya kathan bat ai kublay ya MLA na kabanta ka jingno senyang bakong san jong Lakmi inti balang baka ni kakali kit nong pang nla banang penyari kilat ajing sumar sakin nong song shnong. Lapanlaw ya ka Pradhan Mantri Formalization of Micro Food Processing Enterprises PMFME scheme mahotsav hanin kasngi na kabanta ki nong pinmi jingbam bat nong sengkam na jong ha police parade ground hatura ha kaba kila don bun ki nong sengkam ke belawan shimbanta bat ki nong song shnong ru kila lithit ikimar na ki. Kila don bun jat ki jing sho muslim musra ki ashar bat ki jingbam balade ha kani ka yo. Ka Sarkar India kala pelat ya ka PMFME scheme arajat alpausan kena banyarap ya ka kam penmi jingbam he India bakan kiu shaprang. U Principal Secretary Katanat Social Welfare ka Meghalaya Usampat Kumar hinin kasi ulapli ya ka Rehabilitation and Counseling Center bala penyat da ka Life Care Foundation hakashnong sok kalam ha Southwest Khasi Hills District. U Administrative Officer jong ka Life Care Foundation uba boarding lingdo ulayathu baya ka center lashna haka jinglut ka blakot san pakundai lak tengka lengba ka jingarap jong ka Khasi Janta Welfare Association bat kumju ru ka jingkersyan jong ki riopat bat. Habakran haka jingalang Sampat Kumar ulong baka sokar jela klempep kan kersyane kini ka jing sedang kam ka badon jing mentoy. Ulong ru baka tenat ka kuat ka kya kanyarap ban ajing kersyan haka liang ka psychiatric ling baki doktor ki banwan jingo ya ka center man kapur. Kapto ko kubor kalakut na ka AKASHVANI Shillong apor parbajing inya so bat ka AKASHVANI Delhi na ka benta ki kubor kini ka day ka AKASHVANI Shillong.
Thank you.